Céhfuil sibh ar maidin tá súla an gúil sibh go maith Ceacht Gaeilge donna chórdranganna. Agus seo an ceacht déarnach don bhlín seo. Agus na chéimi a bhaid agam in nniu ná an chéimi is mó a bhaid agam in nniu ná an Aimsir. Leabhar mé beag anín faoin nolaí comá. Mar is óilgíomh lug tá an lá is scire sa bhlín beagnach búilte linn. Agus níos fearr ná sin tá lá nolog beagnach búilte linn. Agus tá sketchmíní an dain orm. Well, a fáistí, fanga glosí sibh. Tháinig cuairteoir thugam a réir sa bhaile agus thug sé bruntain is nolog dom. Fanga bheici sibh, caithfí mé an camar timpeall. Thug sé an dlúdas go seachtm. Dlúdas go ceol. Now, tá an dlúdas go níl sé an seochagam, tá an dlúdas go chorthagam sa sintóir CD an sin, agus an seo feici sibh goil ceol or sa chláirsí sin sean cheol ar an glóirseach. A an rud atá difriúil fa seocht ná, an bhecinn sibh an fearr seo Steve Cooney sanam dó, well an seo chódam rá, casan sin a puirt ar an guitar, agus an bhecinn sibh an béarla tunes of the Irish Harpers for solo guitar. Agus, ma bhealach ar scuir ar maidin chas mé an ceann seo, sí beag sí mór. Scríofa ag turlach ó Carolyn, Cláisiúr, he was a harpist, Cláisiúr a bahé, I séideag nóch go cúig in éireann. Agus bhí sé dochreite. Tá sé chomá agus choáilinn. Casim mé písa díobh go glosí sibh, agus tá mé ceapa go manaí iní ní worry an tatna bhas seo, mar casan sí an gitar go hanna bhá freisin. So, brúhi mé pléir seocht díobh agus tá se agam. I bhád níos fearr na mógach nach ní rá iTunes ach bhaid an am sa bhlín séideag nócha cúig a bhí siad an am ceol a chuma agus ceol a chasa. Nar thug sé sin go jazz, bhí sé anmha agus fan go bheici sibh arís casim mé mo chamar timpeall. Seoch an dlúdas go rístíomh ceol or sa chláirsí le Steve Cooney, má hasting with bruntanas all the na sa bhaile. And now, chuir me sinar le héh ar fe second, agus fan go bheith cadal atágam díobh. Tá go leor le déanamh agam liviniu, an céadú de dhéanam ná chuir me mo chamar timpeall go bheici sibh an Aimsir. Glúi mé an tús, go mé glabhairt faoin Aimsir an Aimsir. Tá sé ar ólas agaí go maith, I churbáistí, I chur sneachta, greenwer. Má sin bhfuil sé ar ólas agah go maith, agus seo gwafer. Tá sé cloiste agah hó minic sin gwafer. Well, agus tú sna hádrangana, bíonart sa scríb faoi Aimsir go minic, an digann sibh mé an Aimsir, bhfuil seo abart faoin Aimsir an Aimsir. Bhí an Aimsir fuair a chuaigh mé amach. Tá an abart sin go maith ach níl sé spéisiúil go leor, go háirithe agus tá mé tú I ranga sé. So, scríb mé má písa an seo. Písa scríb nóireachta faoi Aimsir uair agus. An chéad lá eile bhaid mé beidir go scríbhí mé písa faoi lá ghrianmhar agus beidir go dhéanam mé písa faoi lá gwafer freisin ach lá uair. So, go minic agus tú ag scríb as Gaeilge, déanann tú iirecht sort a méid Gaeilge tárólas agat sa a haspáint do gine. No, chuile abart, níos mó ná ceanháin, tháinig sibh seo. Ní rá sé spéisiúil, bhí sé leh agus dulléir agus an digann sibh mé
ní chuirtha sé spirid de chríiste. So, mar a ghuairt mé sa físa seo rinne mé íireach sort a chur an úl a méid Gaeilge. Is féidir linn na chuirla chéile agus muidir gláirt fao Aimsir úr mar a dúirt me. Well, bhí mé ag crith leis an bhuacht. Ag crith leis an bhuacht. Ó bhaithis go bun from head to foot, or from crown to foot, ó bhaithis go bun. Sin na ólinn ó bhaithis go bun. Now, agus sú I ranga sé, tá mé ceapa go més an stuff seo anna áisiúil agus sú ag bogú isteach sa bhainscoil. Agus an rud a rinne mé fadó, nó dóla mé frás I áiriche. nó go minic is seo alt, Tá mé alt úsáid feice gom hana bhí mé na anastócha, nó bhí sé ar mo chumas agam álam de glanmheabhair agus chur síos a rís agus mé ag scríb I scrúdú nó mar sinse. So beidir go garró sé mar sin don na hádrangana. Ní rála feiceáil a air crua ar fud na háite air hard, well that's hard, ice. Hard ice ar fud na háite agus siúcbáin ar an talamh, tuigeann sibh cad a siúcbáin an. Thug mé faoi dhearra go raibh chuile rud róte, everything frozen, róte. Ní rá ceol na néin le chlostáil, agus bhí na scamil rufa os me chion trom le sneachta. Bhí cuma uignach ar na crin, lonely appearance the tríhead, cuma uignach ar na crin. Bhí trúa agam do na hanmhíthe fiáine. Tuigeann sibh cad is trúán, tá bhí trúa agam do na hanmhíthe fiáine wild animals. Pity for the wild animals sa sail báinseach in this white world. Réití mé féin, I got myself ready, réití mé héin, chuir mé na héadaí is teolaí. Most comfortable, na héadaí is teolaí bhí agam sa bhardrús orm, agus rip mé amach an doras cool, and out the doras cool I went. Bhí mé réile torch faoi. Bhí mé réile torch faoi. I was ready to tackle it, or ready to go. So, fecinn sibh písa mór Gaeilge, an seo a bhí seans agam písa amach Gaeilge I scríb. Sa bhainscoil mé géirí chur an úl mo chumas Gaeilge más machlibh seachas seo a scríb. An tuigeann sibh mé bhí an Aimsir fuair agus thuaigh mé amach. Sin grád Beidir nílas agam, sin D. Wat is sásta le D? Nílas agam. A má táú géirí grád níos fearra áil, an tuigeann sibh mé seo grád A+ tá mé ceapa. An tuigeann sibh mé, well, tá mé toirt an grád dom héin, agus I dólam goil sin féráte. A fecinn tú an rud atá mé géirí rá. Tá sé lán na Gaeilge, tá Gaeilge sever agus curgaí caithagaí an stuff a logán. Déanann sé chur síos ar is dócha pictúr álinn ghibhrúil an sin, agus sin rud bhí mé géirí dhéanamh. Ní mé a grá úr agus úr eile gur an Aimsir fuair. Bhí mé crit leis bhúg, sin, bhí an Aimsir fuair. Ní rála feiceáil ar cró, bhí an Aimsir fuair. Thug mé fear chuile rud róte, sin bhí an Aimsir fuair. Ní rá ceol in éile chlostal agus hí na scamal dómhós cinn trom le sneachta, sin bhí an Aimsir fuair. Bhí cuma uignach ar na crin bhí an Aimsir fuair ríis. Fuair, éadaí teolaí, sin fuair. Tá sé ráit sin seoch, bhí an Aimsir fuair, ach nach bhfuil an pictúr a chrochéine písa scríbnúachta I bháid níos fearr, tá mé ceapa go I bháid níos fearr. So, sin sampla díobh, déanam mar ghuairt mé Aimsir Greenmar Beidir, nuair thag mar rais, tar éis na nullag sa bhliain nua, nó sa, in the new year, sa haflín, nó sa bhliain nua, tá sin go brá fáiste. Ok, bogad mé rá. Fecinn sibh seoch, rinne mé an teachan Ceacht Gaeilge an bhean, agus dúirt me, gur is focail baninscnach I ben, agus tá spáin muidíh cad sin arís. An fecinn sibh mochlór, se folklór Gaeilge, agus tuc mé ar ben, B-E-A-N. Now, ben, B-E-A-N, an fecinn sibh ben in éon áit, tá brúm norm ná B-E-A, tóca sé písa, dul siar beag an ín, dul siar go feici sibh ben. Now, an fecinn sibh ben an seo, ná bach le éon rud eile a gháin an litir sin, an fecinn sibh sin feminine. So, nuair chuireann tú an, rih éon ocail atá baninscnach chuireann sin héite seo. So, an bhean. So, chuir mé mochlór le héamh an sin, agus chuir mé seo rún an bhean, agus seo aidíocht, agus an gréideann sibh chuireann tú héite seo san aidíocht thomá, mar chuir tú héite seo san anamachil. So, bhí an bhean bheog,
As chud mar rún an bhean bheag an doras, agus tá an freigur ceart scríomh an seo go rún an bhean bheag an doras. Nolug sunna ditch. Now, nolug, ferinch gannach no baninch gannach, agus cad a hórlíonn, well, mar a hórlíonn sé, tá nolig, agus tá nolig scríomh mar seo, a bháin I gás daddy na nulog agus crán nulog. De inál LAG agus tá sí, thula sibh an focail sí, baninch gnach so chun tú héite seachan sin nolig honna ditch, agus tá sé scríomh seachan seo nolig honna ditch. Ok, puntse gramad eile. Duscail an inneog mór sin. Now, mar a hálíonn sé, tá ma oclór an seo agam a tá an obair chrua déint agam agus tá is agam hana héin gur is focail baninch gnach I fuinneog. So, an inneog tá sé sin ceart. Now, mór, bhí héit an seoch san anamachil chun tú héit den aideach toma an inneog mór. Duscail an inneog mór sin. So, fig, duscail mé bechordam rá, vecin sibh sin. Botún déint agam, tá botún rinne me germa dar a mé a tárlíonn sé. Duscail mé an inneog mór sin. Bhí an chalín ciún ta siopa. Now, seo heisteach. Chalín. Fé tú ag smaoinemh gur is focail baninch gnach é sin. Atníthe is focail furinch gnach é. Bhí an chalín ciún ta siopa. So tá sé ceart. Cé leis an bróg, well, seo focail baninch gnach agus tá agam mar duscail mé an folklór sal chosú mé amach an bhí seo an seo. So chuirn an héit an seo, an bhróg ghubh seo. Agus féic tá duine caint so chuir seach na lúbíní an sin, na lúbíní caint sé cé leis an bhróg ghubh seo. Tháinig an fear ráir seo fear furinch gnach, so ní chuirn tú seach héit ráir, mar a hálíonn sé ní féidir leat a héit a chur seach taréis ár. Well, a réon sí bhéad tú I churhéite seachan sin mar seo focail furinch as a chá seo, bhí an bhó ráir sin an bhó bó, mú bó. Nar chun tú an rih bó airfinn sé go an bhó mar is focail baninch í, tá sé sin ceart. Now, an gcuirí mé seach héit an seo I ráir, ní féidir am héite chur seach I ráir, mar ní tá sé dóhéanta. It's impossible héite chur is seach taréis ráir. Cé go bhfuil an riil an, even though the rule is there, sin riil eile na féidir leat a héite chur seach I ráir, I taréis ár. Clán mór a bhí ann, seo cenneach a chuir me seo. Clán sin focail baninch gnach tá agin is snáideacht chuintse sin is seach héit. So, agus mar ecinn sibh tá sé déint an seo agam díobh tá sóman seo rún an bhean bheag an doras, nolig chuna ditch, duscail mé an inneog mór sin, bhí an chalín ciún sa siopa, cé leis an bhróg bíhéit ghubh seo, tháinig an fear ráir seo, bhí an bhó ráir sin. Clán mór a bhí ann. Agus seo frás a bheith áisiúil díobh má tagam I lár, na cluine, I come at the start of my family, I lár, now jé tará mo cluine, my family, no na cluine, the start of the family, nas, carca lór, tagam ag tús, na cluine, tagam at the end, I nera na cluine, I nera no mo cluine if you want, agus mo churn tú seach moch an seo, fan gebeki sibh, mo im ó, tá nitú sin agah, agus churn mo héite seo, sin puntse gramad eile. So tagam I lár mo cluine. Mé héin, úsarneachtan, tagam I lár mo cluine. Tá drifur a bháin níos, ní hagam nós, tá mé gin sin brega de chun an éir ní rá. Bhí méid smaoine faoi mar chara cheáin. Tá sé I lár na cluine agus tá drifur níos sin an áé agus drifur eile níos óigan áé. Mé héin, tagam I nera mo cluine agus tá burt drifúrcha níos sin an ámé. Tagam I lár mo cluine. So sin airfrion clán go cluine sa chá sin. O sin scéil eile ar fad. Ach rénos, tá súl agam go gabhraíonn sé sin libh. Tá si bréasúnta Jackar nach bhfuil an Gaeilge ach mar a ghuairt me leis an folklór seo agus níos fearna sin leis an internet. Tá teangalinn.ie an agus is mór an chair I sin domsa. Chun an litrú ceart a bheith hagam. Agus mar a ghuairt me call mé ríis nóir dhéanann tú rud de glan bheabhar mar sin, ní bhíonn tú, well, ní bhíon orta bheith ag smaoinemh róg éir faoin gramadach mar bíon an gramadach déint agatsa, mas rud a gcuid sé rólas agat hana héin. So fág mén stuff sin ar lehéamh a chalíní agus féic tóg mé seach síos síomh. Now, an bhecinn sibh na puintí bán dearagach, bhún mé na frásí sin díomh an seachtain seo caite agus rinne mé córa bortileo
Díreach unas go mééis sibh an iad eáil in úsáid, agus burt charachtar tá Seán agus áine agam, agus susin Seán má is fúlam obair bhaile ag an am seo gach bliain. Áine, rinne tú puinte maithan sin don chéad uair le tamil. Seán, tá sus womenis. Tá Seán bag turseach. Áine, an bhfuil tú ag rálam? Gwyl tú fós ag fáil obair bhaile? Seán, tá. Áine, an bhfuil tú an sampla a chóirstam? Seán, Ceacht Gaeilge agus Ceacht Béarla réir. Sin sampla matlit. Áine, ní chreidim thu. An féidir leat míú níos módam. Tá sé sin úfásach. An féidir leat míú níos módam. Tá sé sin úfásach. Agus fáci mé an córa barte díreach an sin de bhfuir múnteirí a ragla goil siad a géirí sort na puintí sin a bhíú díomh níos fearr. Ja, oké, fáci mé sin mar sin agus rinne mé an ceann seoch libh an teacht an seo caite agus tá clachta Ceacht Gaeilge an seoch dá mé si bhí merchana si féin, bhé si bhí ná na frásaí a úsáid. Now, níl mé sé rálah chuirmén stuff seo le chéile go hána tapa, so tá me ceapa ghfuil stuff i bhád níos fearr ag bhfuir múnteirí a tír chun sampla a thóirsta chula gona. Ok, fáci mé sin ar le héamh agus bogci mé ar ai. Ja, mar gúirt me. Bogci mé ar ai beag ganín tháinig mé ar seoch na choral texts. Agus tucha mé seo. Chuir mé sin ar le héamh agus déanana mé seo. Now, cén go tá first? Giving instructions, procedures. So first, chuir mé an cúna sin síos agus fillí mé ag go crua. Now, mar gúirt mé níl mé perfect, níl mé furfa agus déanam golóir botún. So tá anna bhrón arm rihre má dhéanam éon botún a déanam mé mo dhíhil agus déanam mé dhíhil gan an botún céine dhéanam fágó. An céad, the first, an céad, C-H-E fad D. An céadrod, the first thing, an céadrod. Next, chuir mé next, ina dhé sin, ina dhé sin, D-H-I-I, ina dhé sin. Ina dhé sin, well, after that, again, ina dhé sin arís, or I fada S. Then, an sin, here, an seo, later, an SEO, níos Janie, the E fada in níos Janie. Tá ná rólas agah nachhfuil, anis nachhfuil. N O I S. Anis agus in the end ag an Gera. Ag an Gera. D-E-I-R-E-A-D-H. So the méid tú ag géirí chuir síos ar conas té dhéanamh, bé na focail seo an áisiúla stocha nó úsáideach. Agus haspáinú díobh, an céad rud a dhéanaan tú ná líanaan tú an citil le huisce. An dhé sin brúann tú síos an chanapa. Ina dhé sin arís tógann tú amach copán jazz mór. An sin chuirdann tú isteach mála té sa chopán folamh. An seo, ag an buinte sin cloisi tú an gála teachta má as an gital, agus an seo chuirdann tú isteach beidir bréinín beag siúcra agus baine leis an isce britse. Níos déanaí síonn tú síos ar de cholog nó ar de chathir le de chopán té. Anis, ólann tú de té agus ligann tú de scí ar de chathir teolaí. Ag an Gera aber, bhí sé sin go blasta. Agus sin an scéal faoi conas a dhéanaan tú té, agus bhí sé sin anna himplaí bhí sé go maith, bháin mé tata bhas a gan am céine. Mar a chóirt mé níl mé forfa, níl mé a géirí sampla chóirsta chula gona. Now, seo epic tá mar réon ocail agus tháinig tá go leor stuff an seo, agus an rud is maithlam faoi seocht ná, go dtéann sé chuir síos ní bháin ar fear agus sport a ar chalíní hamach, chalíní mór lerán ó chalíní cáúla. Tá an chalín seo i gobar sa teapán, a baisi gobar sa teapán le Joe Biden, na which go jazz is as Connemara féic, ba as tír an ia ar ghorumna ceann na Hilán is fuidir siar i nualtat Connemara. So is as Iláni an bhuiich siar i Connemara. So sin go jazz, bháin mé tata bhas sin.
Hán feice man leid seo ag casa ceol agus tá si le fáil ar an idirlín scéal ionta spéisiúil faoin leid sin chomá. Bhótas sa spás. Seo is dócha astronaut is dócha cén gaeltóir astronaut spásra tá mé ceappa agus fótáil si sa táhaáin do Uachtarán Meiriceá agus íon áirde ar rucéid sa spás dochreite. Scéaláilinn agus ben eile. Agus dír chánic mé ar seo. Now, tá an Gaeilge beagán íon casta mar ina rire. Tá mé ceappa gur seo iris mas mathlibh don bhean scoil. Déine mé chuirsí ar seo, má ceap mé go mé spéisio go bhain. By réalta, Alexa agus Katie, so Emery Kelly. By Emery Kelly in éanaach le réalta, The Greatest Showman, Céile Settle. Sa chlár nua, in the new program, sa sreat nua úr Disney Plus, Big Shots. So big brat nua mat the Big Shots. Tá si clúisteach an gúil si go hán a hán óá. Agus tháinig mé ar an bhocail áilinn seo. Agus déanann sé chuirsís ar ceanháin sin na charactóir sa traiseoch ar Disney Plus. Chassis. An bhecinn si bh míú a bhain leis, chassis bad tempered. So is pre-veg chassis me. An cas me ma camera chimple. Ní chassis ma camera chimple. An pre-veg chassis me. An pre-veg chassis me. Tá súla na bhfuil me chassis. An pre-veg an múnteor chassis iad a múnteor. Ní no, as focail áilinn agus tú scríb tú bhean na Gaeilge. Adíocht áilinn. Ná déanana go dearm sin chassis. Détá a chur in éon scéal mar hampla bhí mé siopadóireacht leag mé margad ar an gúntar thóg an siopadóir chu deargad chuir sin sinseála maithan me lámh a bhí sé an chassis. Bhí sé burb ní rá sé go jazz cinálta, ní rá spirid na nullag na chríiste. So mar gúirt mé an sin náid ní dearmad ar an glór ar an mascala an sreat nua sin cén táimetáir. Big Shots. So, le linn nullag ba si bhán an brat nó maithir do sin má tá Disney Plus agah. Agus cárán mé sa scélinn seo rénos. Tá sag go mé beag ó rá beaganín. Tá bronar ceap mé gró sé imimear man sin. Yes, sean láhíní. Tháinig sean láhíní sa fuist. Agus Uncle Taig a heolaí, cén fá gur heol sé sean stocaí. Ní hiigem cén fá. Clocha nó cólim sé ríis. Agus an uair dhearnach, cad é heol sé feithidí grána a tháinig siad sa fust, agus ní rámar an siomar site a úsáidir fé seachtainna. An bhecinn sibh sin cén sort pleice é Uncle Taig. Déag dírdra go cuairmach ar na lámhíní. Ar a laiad ní rá éon rud bio ontú seo, bhí fatí sorthaí, a mé sort feithidí beaga ag titch me mahas at ní rá. Tá súla go méir sa mami, péis géile, cuir arás sa bhusca iad agus fáid do bhála scuile. Túirthaí mise ar scuilthú. So tá siad sa bhusca agus ráileo ar scuil. An bhecinn sibh an búthaí nóg. Tá sé ag smína bheith sé an chuir mé orm. Na láhíní sin agus nar an ceartagam tá siad airnis. Agus iad imimeché amach an doras, duscail fionán an busca ríis. Thóg sé amach na láhíní glasa. Láhíní deasa ar sesin. Amach leis sa gáirgín, bhí daddy an rive. Caiimiid do ruchar a Yeshu anis ar sa daddy, an bhecinn sibh an ruchar brista amachas amach agus tá daddy íri é Yeshu. Tá an focail a dólaméis a second hin adiocht nua chassis. Sa fictar seo, tá daddy chassis na bhfuil. Tá ferragar. Níl sé go mach chuige. Fáinn sé an sort aibre sin jackar. Cuidú le daddy ar sa fionán. Bheadh sé sús casúr. An bhecinn sibh an casúr atá na lá bhige, daddy go Seo ar sa daddy. Thug sé slúsáid bheag d'ion. Seo slúsáid, an bhecinn sibh sin slúsáid bheag agus an bhecinn sibh an héid mar seo focail baninsgnach agus tagan chuintú seo héid san adiocht. Thug sé slúsáid bheag d'ion. Bhail leat sprí leis an nainmh leis an chuirdan leis an in rih G. Gainmh sand leis an nainmh. Bhail leat sprí leis an nainmh fan go bheice me. Thusaí fionán ag digáil sin ag tochailt focail núide, ag tochailt sa gainmh
sa sand, sa ghainmh. Fuair sé bucad beag agus rinne sé caisleán. Jaag sé agus rinne sé caisleán eile. Jaag sé ríise. Fianna an críicníthe sesin. Bhí daddy fós ag gobar an rochar. Fianna an críicníthe a scráid sé agus ag tarinn scansaí daddy. Níl sé péisian, níl sé faineach agus mar gúirt me tá daddy cheasaí inniu. So feicimid cad a tharlói tar éis na nolog. Mar gúirt me údar gin sco fanga bheice sibh áine ní glynn a scríb an scéil seo agus tá sé chomach mar scríb nór Gaeilge. I gcónaí chuird sí mé ag gáire. Tá mar chamra casta timpeall agam d'oibrigh sé an uair sin. Éiscilm go córmach ní le rágam anis ach nola chuna arála chuile guna. Tá agam go neach mé beag anín thar fór nor thar am ach ní rámín an stoppa. Bhí orm má bhruntanas úr nua nolog a haspáin stíomh agus béidir tar éis na nolog go daspáinní sibse na bruntanis a fuair sibse freisin. Gan éirí libh go léir agus blí nua watíomh. Slán!